Hai, bayar rok narojotong nalam sugo ani YouTube channel ketalo. Tini na first ang channel ketal khulugo. Narok ano support khai dong di, subscribe khai di, like di, tei share khai di. Ang tamo samung khlai nok ni samung. Abono narok no phulungnai ang daily no. Hambai. Tabo khe ang Suji bai narikel songnai, ingke tabo narikel senamnai tabo nai tong dino. Ingke narikel, ingke Suji. Amke yong rok da tong hine, moila rok tong hine, moila rok nai khibika, poriskar khlaika. Ingke tabo narikel suine senamai tongo. Ingke gura khai, narikel gura khe rawai rika. Ingke songpuro tese phunuk sinai. Oke, ang selambai kan narikel, Suji bo songnani, tei Suji bo paikya, sap khlai, poriskar khlai, ingke tabo hingke songsinai. Suji bai narikel songnai, ingke tabo no direct songpuro phunuk sinai. Suji sukang yogoi, ekor ke narikel yognai. Bai tabo jalai sinai ko. Itu baru besanai. Koso sapai. Sa. Toka. Ah. Togo. Tabo khe Suji sai pekha sabayoi tabo reskai tongkha ingke tabo ingke taisa sari ko malai sinai norong thaising ang kokri ma tongo sari ko taisa malai pinai hinai tabo ingke sari ni jata 10 baji tongo ingke tabo sinayang tini wati phaijak ingke ambaga so salhamya tabo sari ni mami song tongo ma khe ma mami song ma norno phunongnai. Mai songka mai ke songi tongkha to ma ke ta mai songnai ha ma ke tabo elencha dalo mungete mukum chok dalo bo yogna nayo songna nayo sarik ni mamis siwa niranyang tongbakha del wati phai sinayang kemani tulsi ma ono kholomo.